Манмастӑп пӗр пӗчӗк хулан урамне, ун чух ҫӑкасем чечекреччӗ. Манмастӑп санпа юнашар утнине, ун чух эпӗ ҫамрӑк хитреччӗ. Мӗн чухлӗ ҫул иртрӗ шуса унтанпа, ҫав кун асӑмран ҫухалмарӗ. Атя, аса илер-ха санпа халь ҫавна. Пӗлсем, манӑн чун ватӑлмарӗ. Ҫак йӗркесене чи ҫепӗҫ те ӑшӑ туйӑмсемпе ҫеҫ ҫырма пулать тесе шутлатӑп. Ку сӑвва чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши ҫур ӗмӗр каялла хӑйӗн мӑшӑрне Роза Шевлепине халалланӑ. Унтанпа чылай шыв юхнӑ, ҫапах та мӑшӑр хушшинчи юрату туйӑмӗ иксӗлмен. Шӑпах ҫак ҫемьепе паян ҫывӑхрах паллашӑпӑр та. Михаил Николаевич Ильин, Юхма Мишши, чӑваш халӑх ҫыравҫи, историк, поэт, драматург. Ӑна пирӗн республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те пӗлеҫҫӗ. Писатель 80 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те саманапа пӗр утӑмпа утма тӑрӑшать, кунсерен хӑйӗн ӗҫӗ еннелле ҫул такӑрлать. Сӑмах май каласан, 1989 ҫулта Чӑвашсен обществӑпа культура центрне йӗркелесе ярсан ун ертӳҫине Юхма Мишшине суйланӑ. 1991 ҫулта вара Чӑваш писателӗсен союзӗ йӗркеленнӗ, унӑн тилхепине те тытса пама ӑнах шанса панӑ. Михаил Николаевич 300 ытла кӗнеке авторӗ. Вӑл тӑван халӑхӑмӑрӑн кун-ҫулӗ, чаплӑ ентешсем ҫинчен историлле романсем нумай кӗнеке ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ачасем валли те чылай кӗнеке хатӗрлет. Юмахсем, калавсем, легендӑсем, повеҫсем, сӑвӑсем калӑплать. Ҫыравҫӑн хайлавӗсем тӑрӑх Пукане театрӗнче Пӳрнеске, Чуста паттӑр, Пукане спектакльсем лартнӑ. Аслӑраххисем валли вӑл Никӗс, Вӑрҫӑ суранӗ, Уйӑх тулнӑ каҫ пьесӑсем ҫырнӑ. Сумлӑ ҫыравҫӑн хайлавӗсем ҫӗршыв тулашӗнче те паллӑ, вӗсене ҫӗр ытла чӗлхене куҫарнӑ. Юхма Мишши драматурги жанрне ӑнӑҫлӑ тытса пырать. Тӗрлӗ ҫӗршывра, Азербайджанра, Литвара, Украинӑра, Казахстанра, Австрире, Корейӑра вӑл ҫырнӑ 300 ытла пьесӑна сцена ҫине кӑларни паллӑ. Пархатарлӑ ӗҫӗсемшӗн Юхма Мишшине пӗтӗм тӗнчери тата Раҫҫей шайӗнчи Михаил Шолохов, Иван Яковлев, Ганс Христиан Андерсен ячӗллӗ тата ытти нумай премисем парса чысланӑ. Вӑл Чӑваш, Тутар, Мари Эл, Удмурт республикисен культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Юхма Мишши нацисен пӗрлешӳллӗ организацийӗн ылтӑн медальне те тивӗҫлӗ пулнӑ. Михаил Николаевич, эсир 80-ран иртнӗ ҫын ҫапла вӗт-ха. Ҫапла, 82-мӗш ҫула кайрӑм. Ҫапла, апла пулин те эсир пӗр кун та ӗҫлемесӗр лармастӑр. Паян та эсир ӗҫре. Миҫемӗш ҫултанпа тӑрӑшатӑр эсир? Чӑвашсен общество культура центрне эпир пинте 989 ҫулта пӗтӗм тӗнчери чӑваш халӑхӗн иккӗмӗш съездӗнче турӑмӑр. Эпир вӑл вӑхӑтра Пике журнал кӑларнӑ, Путене журнал тата Вучах хаҫат, пирӗн икӗ ансамбль пуҫсем тата икӗ театр тунӑ эпир республика тулашӗнчи чӑвашсем патне кайса ҫӳреме. Ун чухне самана ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ пулса кайрӗ. Аякра пурӑнакан Чӑваш Республики ҫӗрне кӗмен чӑваш ялӗсем патне чӑваш театрӗсем те кайми пулчӗҫ. Хаҫат-журнал та ҫитместчӗ. Вара ҫавна шута хурсан эпир Пике журнала та, Путене журнала та, Вучах хаҫата та Мускава кайса СССР пичет министерствинче регистрацилерӗм. Вара вӑл пирӗн изданисем пӗтӗм ҫӗршывра Совет Союзӗнче тухса тӑма ҫитме тытӑнчӗҫ. Ӑна Сахалинра та ҫырӑнса илетчӗҫ. Прибалтика тинӗсӗ хӗрринчи республикӑсенче те, Эстони, Латви, Литвара та ҫырӑнса, Украинӑра та ҫырӑнса илетчӗҫ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ ӗҫлесе пурӑннӑ. Ун чухне халӑх нумайччӗ, чи нумай халӑх пирӗн пулнӑ 26 ҫын ӗҫлетчӗ. Кайран вара ӗнтӗ самана улшӑннӑ май малтан эпир каларӑм ӗнтӗ Мускавра регистрациленӗ, кайран кунта регистрацилемелле пулчӗ. Пирӗн хаҫат тата журналсен пӗлтерӗшӗ чакма тытӑнчӗ пуль ӗнтӗ. Патшалӑх Думи вара ҫавӑн пек малтан Мускав пире укҫа-тенкӗпе пулӑшса пыратчӗ, пӗтӗм изданисен типографи тӑкакӗсене Мускав тӳлетчӗ. Кайран вара патшалӑх Думи йышӑнчӗ ӗнтӗ вырӑнти регионти хаҫат-журналсене пӗтӗмпе вырӑнти регионтан тӳлеме. Пике журнал та пӗтрӗ, Путене журнал та пӗтрӗ. Вучаха тытса тӑтӑмӑр-ха чылай. 98-мӗш ҫулсем тытса тӑтӑмӑр эпир. 16 страницӑпа тухатчӗ. Ӑна та хупмалла пулчӗ ӗнтӗ. Вот юлашки вӑхӑтра вара эпир истори тӗпчевӗсемпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Истори тӗпчевӗ, унта вара ӗнтӗ халӑх патне ҫав пӗлӳ ҫитерес енӗпе республика тулашӗнчи чӑвашсем патне тухса ҫӳресе эпир ҫитмен. Е эпӗ калӑпӑр, ытларах ҫӳренӗ юлташсемпе ӗнтӗ регионсем ҫук та пуль. Пенза облаҫӗ, Саратов, Сталинград облаҫӗ, Самара, Оренбург, Тутар Республики, Мари Республики, Удмурт Республики, Пушкӑрт пӗтӗмпе ҫав ялсенче пулнӑ эпӗ. Чӑваш халӑхне ҫӗклесе эпир пысӑк халӑх иккенне, эпир пирӗн истори пин-пин ҫула тӑсӑлнине пирӗн каласа парас килетчӗ. Ҫав кӗнекесене халӑх патне ҫитересчӗ. Вот, Михаил Николаевич, паянхи кун сирӗн союз епле ӗҫлесе пырать-ха? Паллах, малтанхипе танлаштарсан вӑл пачах урӑхларах ҫулпа та пырать пулӗ, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла ӗнтӗ. Ҫӗнӗлле пӑхатпӑр эпир халь нумая пулать ҫӗнӗ. Миҫе ҫын ҫӳрет паян сирӗн? Чӑвашсен общество культура центрӗнче халӑх нумай. Мӗншӗн тесен эпир ӑна республика влаҫне чӑвашсем килсен те пирӗн мӗн те билетсем те паратпӑр. Ҫитсем ӗнтӗ писательсен союзӗнче, Чӑваш Республики писательсен союзӗнче халь 182 ҫын пирӗн. Ҫапла сулӑмлӑ утӑмсем туса пырать те Чӑваш обществӑпа культура центрӗ. Умне лартнӑ тӗллевсене пурне те пурнӑҫлама тӑрӑшать. Кунта СССР президенчӗ Михаил Сергеевич Горбачев та пулса курнӑ. Ҫакӑ Юхма Мишши ертсе пыракан пӗрлешӗвӗн пархатарлӑ ӗҫӗсем пирӗн республикӑшӑн ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршывшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетет. Паллах, чӑвашсен обществӑпа культура центрӗ тата ун ҫумӗнче чӑваш писателӗсен пӗрлешӗвӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлени чӑн малтан тарӑн ӑслӑ ертӳҫинчен килет. Михаил Николаевич хӑй ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫын. Вӑл ачаранах чӑваш халӑхӗн историпе кӑсӑкланса ырми-канми ӗҫленӗ, хӑй тӗллевне пурнӑҫлас тесе пӗр канлӗх те курман. Ҫапах та ҫак ҫула суйласа илнишӗн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Ҫакна ун ӗҫтешӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир Михаил Николаевичпа 2001 ҫултанпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Питӗ тӑрӑшса, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлетпӗр. Мала та ҫемӗк ӗҫлемелле пултӑр. Писательсемпе, юрӑҫсемпе, композиторсемпе пурте хутшӑнса пӗрле тӑрӑшса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ сӑвӑсем пӗрле майлаштарса сцена ҫине кӑларасшӑн. Питӗ маттур. Ун пек питӗ тӑрӑшса ӗҫлекенсем питӗ сахал чӑвашра тесе шутлатӑп. Чӑннипех те Юхма Мишшин пултарулӑхӗ анлӑ. Анчах мӗн пулӑшса тӑрать ӑна халӑхшӑн чунне парса ӗҫлеме? Ӑҫтан вӑй-халне тупать ҫыравҫӑ? Ҫак ыйтусен хуравне тупас тӗллевпе эпир Михаил Николаевич ҫемйипе паллашма шутларӑмӑр. Юхма Мишшин мӑшӑрӗ Роза Ивановна пире тараватлӑн кӗтсе илчӗ. Паянхи кун вӗсем иккӗш ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Ачисем ӳссе килтен тухса кайнӑ. Тӗрӗссипе каласан чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин килне кӗрсен эпӗ тӗлӗнсе пӗтереймерӗм. Ку хваттер мар, чӑн-чӑн музей тейӗн. Залта икӗ енче эпир мӑшӑрӑн портречӗсене сӑнама пултаратпӑр. Вӗсене чӑваш халӑх художникӗ Николай Овчинников калӑпланӑ иккен. Юнашарах кашнин пултарулӑхӗн уйрӑм кӗтесӗсем те палӑраҫҫӗ. Тепӗр енче сцена ҫинче вара лӑк тулли дипломсемпе хисеп грамотисем, тав хучӗсем. Кунтах медальсемпе орденсене те курма пулать. Хирӗҫ сцена ҫинче вара пӗр рет ачисен, мӑнукӗсен тата кӗҫӗн мӑнукӗсен сӑнӗсем. Анчах ку пуҫламӑш ҫеҫ. Юнашарти пӳлӗмре чӑн картинӑсен галерейи упранать. Кунта Илемпе хӗрӗ тӗрленӗ ӳкерчӗксем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш пӳлӗмре вара Юхма Мишшин пысӑк библиотеки вырнаҫнӑ. Мӗн тӗрлӗ кӗнеке кӑна ҫук пуль кунта. Вӗсемпе пӗрлех Михаил Николаевич хӑй пичетлесе кӑларнӑ ӗҫӗсем те упранаҫҫӗ. Тепӗр енче вара чӑн кӗнеке хуплашкисен куравӗ тейӗн. Кунта аслӑ ҫыравҫӑ пичетленсе тухнӑ 300 патне кӗнеки иккен. Тепӗр енче вара Юхма Мишшин амӑшӗн портречӗ те, асламӑшӗпе амӑшӗн сурпанӗсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта килӗшсе кӑларӑм. Паян эпир Шупашкарта пурӑнакан чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши ҫемйинче. Вот Михаил Николаевич республикипех паллӑ ӗнтӗ эсир ҫапла вӗт-ха. Эсир чӑваш халӑх ҫыравҫи, драматург та, поэт та, историк та ҫапла вӗт-ха. Анчах ку ҫеҫ мар, сирӗн мӑшӑр та ҫавӑн пекех пултаруллӑ ҫын. Вӑл Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ тӗрлӗ премисен лауреачӗ. Анчах ку та вӑл веҫех мар. Тата эсир пӗрле 58 ҫул пурӑнатӑр, кӑҫал 58 пулать ҫапла вӗт-ха. Каласа парӑр-ха, мӗнре-ши сирӗн ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ? Ман шутпа, кала-ха малтан. Роза Ивановна маттур пулнинче. Мӑшӑр ҫавӑн пек пулнӑ Мӑшӑр пек пулнинче. Эпир ӑна хӑш-пӗрне пӗрле калаҫатпӑр та тупата тушӑн пире ҫав темле пысӑк вӑй. пире пӗрлештернӗ, пӗр-пӗрне тупма пулӑшнӑ. Тӗлӗнмелле вӑл ҫав япала. Писатель пулма ӗмӗтленнӗ, тӑван халӑх историне тӗпчеме мӗнле тӗпчес тесе ӑнтӑлнӑ ӗнтӗ. Вот эп Шупашкара килтӗм, Роза Ивановна та хӑй тӑрӑшса ашшӗне итлемесӗр Шупашкара килчӗ. Пӗр институтра вӗренме тытӑнтӑмӑр, паллашрӑмӑр. Кайран вара вот пӗрремӗш сӑвӑ эп ӑна 1955 ҫулта ҫырса «Саркайӑк мар-ши?» терӗм эп сана. Сассу ытарайми янтравлӑ пулнипе, ҫут уйӑх мар-ши терӗм эп сана, сӑну ытла та ҫутӑ пулнипе. Ҫут ҫӑлтӑр мар-ши терӗм эп сана, куҫу ытла та ялкӑш пулнипе. Ҫӳл тӳпере хӗвел пуль терӗм эп сана, куллу ытла та ӑшӑ пулнипе. Уйри чечек пуль терӗм эп сана, чунри туйӑмсене пытараймасӑр савни тесе каларӑм эп сана. Чӗрем мӗн хушнине халь чараймасӑр. Астӑватна, пинте тӑрса 55 ҫулта эпир паллашнӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫулхине. Вот, Роза Ивановна, сирӗн вара мӗнлерех туйӑмсем пулнӑ ҫавӑн чухне? Ҫап-ҫамрӑк Миша пулнӑ сирӗн умра ҫапла вӗт-ха. Ун чухне вӑл тата илемлӗрех пулнӑ пулӗ-ха. Вот эсир мӗншӗн килӗштернӗ, мӗнле астӑватӑр? Мӗншӗн тӗлӗнмелле вӑл, пӗлместӗн чӑннипех те. Чӑнах та ҫӳлтен Турӑ ҫырни пур пуль вӑл. Иккӗмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫав кӑшарни вӑхӑтӗнче кантӑкран шаккаса ҫӳреппӗр патакпа. Ман старик мӗн ятлӑ тесе ҫӳреппӗр. Ҫавӑн пек пулнӑ вӗт халиччен эпир ҫамрӑк чухне. Эп шаккарӑм та мана ятарласа хатӗрленсе ларнӑ пулин те ватӑ карчӑк шурӑ тутӑр ҫыхнӑ, пӗчӗк шурӑ тутӑр вӑл паян ыйтаҫҫӗ тенӗ ӗнтӗ, хатӗрленсе ларнӑ пурне те каланӑ ӗнтӗ унта вӑл. Ман чӗре ҫитрӗ те мана калать, Михаля терӗ. Ай-уй, кулянса ӳкрӗм, Михаля. Сухаллӑ, илемсӗр, питӗ хӑрушӑ этем пек туйӑнса кайрӗ. Питӗ кулянса ӳкрӗм те тек малалла каймастӑп та терӗм. Малалла кайсассӑн ытти кантӑксенчен шаккасан тата хӑрушрах ятсем калама пултараҫҫӗ терӗм. Киле таврӑнтӑм вара. Ну, питӗ кулянса таврӑнтӑм. Ак вара Михаля пулчӗ. Михаля пулчӗ. Вот мӗншӗн килӗштертӗр эсир ун чухне ӑна? Турри ҫырнипех пуль ҫапла илсе пынӑ пуль. Эп ытлашши туртӑнмарӑм, но вӑл пӗрремӗш темшӗн ҫанта эпир ларакан ҫӗре пырса манпа калаҫма тытӑнчӗ. Хӑй пычӗ. Хӑй пычӗ. Аха, ӑҫтан, мӗскер, ҫавӑн пек ыйтусем пама пуҫларӗ те эпӗ ӗнтӗ мӗн, хӗрачапча тӳрех калать хӑй ҫинчен. Март-март, аялла, ытлашши калаҫмасть. Виҫҫӗмӗш курсра кӑна эпир вара пӗрле киносене ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Ну, миҫемӗш ҫулта мӑшӑрланнӑ-ха эсир? Туй еплерех иртнӗ сирӗн? 59-мӗш. 59-мӗш. Кайран Роза Ивановна вӗренсе пӗтерсессӗн те эпӗ виҫҫӗмӗш курсра мӗн пӗтерсессӗн эп чирлесе ӳкрӗм, питӗ йывӑр чирлерӗм эпӗ. Вот ҫавӑнта вӑл тӗлӗнмелле япала. Патӑрьелӗнче больницӑра выртатӑп. Вӗт ял хӗрачи, чӑваш хӗрачи ҫавӑнта хӑйӗн савнӑ ну, каччи патне пычӗ, ҫавӑнта пычӗ. Пӗтӗм район калаҫать, пӗтӗм ял калаҫать. Эп вӑрттӑн кая пырса кӗресшӗнччӗ ӗнтӗ. Он амӑшне те пӗлтернӗ. Амӑшӗ те чупса пычӗ. Аха, айта тет хамӑр пата хӑнана тет мана. Эп шухӑшлап ҫав хӑнасем тӑрӑх ҫӳреппе-ха ӗнтӗ теп. Чӑваш хӗрӗ ҫав таранччен Сӑпайлӑ пулнӑ, питӗ сӑпайлӑ пулнӑ, латти ҫук. Унта. Вот мӗнле ӑнланмалла, вӑл пырса кайнӑ хыҫҫӑн сывалма тытӑнтӑм. Вара Юрату пулӑшнӑ коллектив. Аха. Сывалса вара Шупашкара килтӗм эпӗ. Кунта ӗнтӗ вара заочно вӗренме экзаменсем пӗр пӗр уйӑх ҫурӑра патӑм эпӗ икӗ курсшӑн. Вара ӗҫлеме кӗтӗм музее. Роза вара вӑл вӗренсе тухрӗ те ӗнтӗ ӗлӗкхи системӑра ведь направлени панӑ. Ӑна ӗнтӗ Дагестана ячӗҫ. Дагестанра ӗҫлеме пуҫланӑ. Каспий тинӗсӗнче. Вара вӑл унта пычӗ. Ҫыру ҫӳрете пӗр... Ҫырусем сыхланса юлман пуль-ха ӗнтӗ. Юлнӑ, пурте пур. Питӗ интереслӗ. Ага. Вара хайхи ӗнтӗ мӗн ытларах та ытларах тунсӑхлатпӑр, мӗн тумалла, виҫӗ ҫул ӗҫлемесӗр ямаҫҫӗ. Унччен кӗтме ҫук. Вара кайса, кайса унта ҫырӑнтӑмӑр та вара ӗнтӗ. Унта ҫырӑннӑ эсир. Арӑмпе упӑшки тесе вара мана ӗнтӗ Шупашкара кайса вырнаҫ терӗ, хваттер туп терӗ, вара, вара килчӗ. Вӑхӑт шунӑ, сирӗн ҫемьере ачасем те ҫуралнӑ. Асли Илемпи, Атнер тата Элпи. Эсир вӗсене чӑн чӑваш ячӗсем суйласа илнӗ вӗсем валли. Тата вӑл анчах мар, чӑвашла та калаҫма пӗчӗкренех вӗрентнӗ. Ача ҫуратмалли ҫурта пычӗ те ӗнтӗ кам тесе, Илемпи тесе ҫырса ятӑм эп тӳрех. Записка ун чухне. Хальхи пек телефон пулман вӗт. Малтанах калас пӗр ҫапла. Вот. Илемпи тенӗ. Хӗр пусасна илемпи, ывӑл пусана тертене. Ҫапла. Вот чӑвашла та тӳрех вӗрентнӗ-ха ӗнтӗ, тӳрех вӗрентме тӑрӑшнӑ ачасене. Анчах та мӗнлерех йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ? Ачасем ӗнтӗ иккӗшӗ пӗр. Эп ҫырса та пынӑ, ман дневник пекки те пур. Ачасем мӗнле калаҫни, чӑвашла калаҫнисем. Вара питӗ хитре калаҫатчӗҫ ӗнтӗ. Вот ясли кайсассӑн питӗ йывӑр пулчӗ ҫав ачасене. Кашни кун йӗреттӗмччӗ. Ачасем иккӗш ҫаврӑнаҫ те пӗр группӑна ҫӳретчӗҫ вӗсем. Вара мӗн пӑхап та иккӗш хушшинче кӑна калаҫаҫҫӗ. Вӗсемпе никам та калаҫмасть. Чӑвашла кӑна калаҫнипе ҫапла. Чӑвашла калаҫни питӗ кансӗрччӗ. Унтан пӗррехинче астӑвап ӗнтӗ октябрь уявӗ. Ачасем пурте каталанса тӑнӑ, тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Атнер ман вӑл пӗчӗкрех те-ха ӗнтӗ, вӑл кӗҫӗнрех те. Картана тӑнӑ. А Илемпе пӑхса тӑчӗ, тӑчӗ, тӑчӗ те ӑнланмасть вӗт-ха, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, мӗн калаҫҫӗ унта вӗсем, мӗн юрӑсем тӑваҫҫӗ. Чупса пычӗ те аллинчен ҫавӑтса илчӗ те Атнеко ан кай унта, ан кай, лай кунта, лай кунта тет. Хӑй ҫумне лартрӗ те скамейка ҫине ларчӗҫ те ларчӗҫ пӑхса. Вот ҫав, ну, хӑрани те пулнӑ ӗнтӗ вӗсен ҫав ӗнтӗ ӑнланманнипе. Э, кайран унта хӑвӑрт кӑна чӗлхе улӑштарма пуҫларӗҫ. Кайран вӗренсе кайрӗҫ ҫапла. Хӑвӑрт кӑна, икӗ эрне хушшинче йывӑрт. Михаил Николаевич, вот Роза Ивановна, паян сирӗн ачасем ҫапла вӗт-ха ура ҫине тӑнӑ, ҫирӗп, йӗркеллӗ ҫынсем. Ӑҫта пурӑнаҫҫӗ-ха вӗсем тата мӗнле профессисем алла илнӗ? Илемпи мӗн пӗчӗкрен сӑвӑ калатчӗ, ҫыратчӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗр Илемпи ӳссе ҫитсессӗн стакасне тӳрех пӗлнӗ ӗнтӗ литература институтне каять тесе. Вӑл сирӗн ҫулпа малалла утнӑ ҫапла? Ҫапла, ҫапла. Вӑл унта кайрӗ ӗнтӗ, эпӗ те пӗрле мӗн ӑсатма кайнӑ. Питӗ лайӑх йышӑнчӗ ӑна, лайӑх вӗренет, вӑл тӑрӑшать. Вот унтах юлчӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл питӗ маттур педагог пирӗн. Шкул директорӗ пулса ӗҫлерӗ. Кӗнекача. Атнер сирӗн кунтах Шупашкарта ҫапла. Атнер кунта Шупашкарта пурӑнать ӗнтӗ. Атнер мӗн ӗнтӗ вӑл? Ывӑл пулнипе пуль ӗнтӗ мана питӗ ҫывӑх пулнӑ ӗнтӗ. Ялан вот мана вӑл пӗтӗм ӗҫре пулӑшаканӗ. Халь ӗнтӗ вӑл ҫак эпир тунӑ издательство директорӗ, пӗтӗм кӗнекесен макечӗсене вӑл туса парать, верстка вӑл туса парать. Вот ак юлашки авалхи пӑлхар чӑвашсем кӗнекен виҫҫӗмӗш издание те вӑл туса пачӗ. Ҫавӑнпа кӗҫӗн хӗр вот тата мӗнле ман ҫулпа каятчӗ малтан историксен те кайран вот темскерле юрист ытларах ӑна килӗшнӗ тема иккӗмӗш профессисен те ҫавӑнта ҫавӑнта ӗҫлет. Историк, юрист. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, сирӗн мӑнуксем те чӑвашла пӗлеҫҫӗ тата чӑвашла ятсем те пур вӗсен ҫапла вӗт-ха. Вот мӗнле ҫавӑн пек пулса тухрӗ, сирӗн мӑнуксем чӑваш ячӗсемпе ҫӳреҫҫӗ, хӑвӑр Сӗнтӗри ячӗсем хӑйсемех ҫавӑн пек шутларӗҫ-и? Хӑйсем. Пӗрле пуль. Пӗрле пуль. Ытларах вӗсем ӗнтӗ хӑйсем. Хӑйсем килнӗччӗ. Хӑйсем. Вӑн Айпине те ашшӗпе амӑш килчӗҫ ят тупса парӑр-ха тесе. Аха, ят тупса парӑр-ха тесе эпир калатпӑр. Эпир тупса пани лайӑх мар. Эпӗ астӑвап ӑна мӗне Аттила пӗр вунӑ-вуникӗ ят ҫырса патӑм та хӑвӑр суйласа илтӗр терӗм. Хӑйсем суйласа илчӗҫ. Хӑйсем суйласа илнӗ. Вот хӑйсем апла пулсан вот кураҫҫӗ эсир еплерех пурӑннине, эсир ҫавӑнпа сывланине ҫапла вӗт-ха ачасем те ҫавӑн пекех сирӗн пулса пыраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ те ырӑ кӑмӑллӑ, туслӑ мӑшӑрпа хутшӑннӑ май вӗсен хушшинчи ҫепӗҫ туйӑм паян та иксӗлменнине, вӑл ҫулран ҫул вӑй илсе, ҫирӗпленсе пынине туйса илетӗн. Вӗсем пурнӑҫ тӑршшӗпех ӗҫре те, канура та пӗрле пулнӑ. Паянхи куна та пӗр-пӗрне пур енчен те пулӑшса тӑраҫҫӗ. Хайлав ҫырмалла-и е пысӑк роман, малтанах икӗ ҫыравҫӑ пӗр-пӗринпе канашлаҫҫӗ, унтан ҫеҫ ӗҫе пикенеҫҫӗ. Пултарулӑх каҫӗсенче те, тӗрлӗ тӗлпулусемпе уявсенче те мӑшӑр яланах юнашар. Ҫапла тӗлӗнмелле телейлӗ те ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх кӑтартса тӑракан мӑшӑр вӑл Михаил Николаевичпа Роза Ивановна. Вот паянхи кун еплерех пурӑнатӑр-ха эсир? Эпир пӗлнӗ тӑрӑх эсир Чӑваш писательсен союзне нумай ҫул хушши ертсе пыратӑр. Вот мӗнлерех ӗҫлесе пурӑнатӑр? Вот хӑй вӑхӑтӗнче ҫав Чӑваш Республики писательсен союзне тусассӑн Роза Ивановна вӑл заместитель пулнӑ, уйрӑм пӳлӗм пӗтӗмпе ӗҫе вӑл туса пыратчӗ. Вӑл туса хавхалантарса пыман пулассине пӗр ҫак союз калӑпӑр халь пирӗн 172 писатель. Ҫавӑн чухне писатель пирӗн пата пымастчӗ пуль. Вӑл пӗтӗм вӑя хурса ӗнтӗ унта тӳлевсӗр япалах пулнӑ ӗнтӗ вӑл, анчах та ӗҫленӗ ӑна мӑнук ҫураличчен. Вара мӑнук ҫуралсассӑн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӑна Михаил Николаевич хӑйне ӗҫлеттерме тапратрӑм. А мӗн тӑвас, сирӗн чупас пулӑшас килет? Пулӑшас килет, пулӑшас килет. Пирӗн Настя питӗ маттур. Настя мӗн халь Хусанта вӗренет. Кӗҫӗн хӗрӗн хӗрӗ. Питӗ маттур вӑл, ҫырать вӑл. Ҫырать. Вот ҫыракансем апла пулсан сирӗн йӑхра пур малла. Вот хӗр илемпе ҫырать ҫапла. Ҫыраҫҫӗ. Мӑнук та ҫырать халӗ пӗлтетӗп. Апла пулсан сирӗн йӑха тӑсакансем пур. Ҫак Настьӑн Настя миҫе кӗнеке кӑларчӗ вӑл? Ун ҫичӗ кӗнеке тухнӑччӗ-ха ун. Ҫичӗ кӗнеке, питӗ хитре кӗнеке. Халь вӑл пысӑк япаласем ҫырать. Ну, мӗнле калмалла ӑна вӑл? Шухӑшлав. Шухӑшлавӗсем ӗнтӗ уже. Хӑш чухне эп те ун пек япаласем шухӑшласа ҫитереймес. Эп пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн ҫемьене орден та парса чысланӑ. Ку ӗҫ-пуҫ миҫемӗш ҫулта пулса иртнӗ тата вот каласа парӑр-ха мӗнлерех пулса иртнӗ вӑл? 14-мӗш ҫулта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ ӗнтӗ. Мӗн ҫуртӗнче президент ҫуртӗнче ӗнтӗ пире ҫӳле илсе хӑпарчӗҫ, илсе кӗтӗмӗр. Унта унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗрлӗ районсенчен пынисем ӗнтӗ шӑп варринче председатель ларать. Пире ҫавӑнта илсе пычӗҫ. Лартрӗҫ хайхи ҫав варринчисем те. Мӗн тепӗр унта тӑватӑ пукан тепӗр иксӗм лартӑм. А кунта камсем лараҫҫӗ теп. Кунта тет, мӗн пирӗн главапа унӑн мӑшӑрӗ терӗҫ. Вӗсемпе юнашар лармасӑр. Вот вара хайхи чӑнах та Михаил Васильевич хӑй те питӗ кӑмӑллӑ, мӑшӑрӗ питӗ кӑмӑллӑ пирӗнпе калаҫрӗ ӗнтӗ. Ҫемье вӑл хӑй пӗр пӗчӗкҫӗ патшалӑх. Асамлӑ вӑй упрать маттур ҫемьесене. Пуласлӑха тупать ун пек ҫемьеллӗ халӑх. Чӑн юрату, телей пиллет вӑл тӗнчене. Чӑваш ҫемйи мӗн авалтан вӑл пиллӗ. Чӑваш тасан упранӑ хӑйӗн ҫемйине. Ҫак пиллӗхпе пуян вӑл чӑваш килӗ. Чӑн юрату упрать пире, чӑвашсене. Пин-пин ҫулсем пире ҫемье упранӑ, татах та упрӗ вӑл пуласлӑхра. Чӑн юрату, телей пире вӑл панӑ. Ҫемье сӑмах сӑваплӑ халӑхра. Паян уяв, чунтан эп тав тӑватӑп пире ҫапла чыс тунӑшӑн кунта. Пуҫа тайса ыр сӑмахсем калатӑп. Сунатӑп ырлӑх, сывлӑх, чӑн телей тата. Ҫакӑн пек сӑвӑ ҫуралнӑччӗ те ӑна ҫав орден чухне вуласа панӑччӗ. Тавтапуҫ сире пирӗнпе тӗл пулса калаҫнишӗн. Ӑнӑҫу, сывлӑхлӑ пулӑр, нумай пурӑнӑр. Эсир чӑннипех те республикӑра тӗслӗхе лартмалли ҫемье. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫапла пултӑрах, ҫапла пултӑрах. Роза Ивановна тата пӗрле пирӗн нумай-нумай ҫул пурӑнмалла-ха пӗр-пӗрне. Ӗҫлемеллисем нумай-ха. Ман умра чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин 300 ытла кӗнекинчен пӗри. Унӑн кашни хайлавӗнчех тӑван халӑхӑмӑрӑн историйӗ, кун-ҫулӗ, ҫул-йӗрӗ палӑрса тӑраҫҫӗ. Михаил Николаевич мӗн пӗчӗкрен чӑваш халӑхӗн историне тӗпчеме ӗмӗтленнӗскер хӑйӗн тӗллевне туллин пурнӑҫлама пултарнӑ. Паян унӑн кашни кӗнеки чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫинче упранмалли пурлӑх. Аслӑ ҫыравҫӑн иксӗлми пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ вара ҫемьери килӗшӳре, вӑхӑтпа иксӗлмен мӑшӑр хушшинчи юратура тесе шутлатӑп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен пурнӑҫра чи хакли килӗшши, унпа пурӑнар. Кайӑк.